Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh nyei Ziouv nyei en, ceng meih, taaih meih. Meih dongh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev maanc mienh wuov dauh Ziouv. Yiem naaiv maaih ih muonz, naaiv norm muonz, benx cing-nzengc nyei muonz, dongh njoux Ziouv Yesu Giduc cuotv seix daaih njoux yie mbuo wuov muonz. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv camv haic. Ih muonz Ziouv ganh nyei Singx Lingh dorh yienx jienv yietc zungv Ziouv nyei jiu-baang daaih gapv zunv yiem ih muonz, yiem naaiv dauh muonz, Ziouv nyei jiu-baang yiem naaiv ndangv guoqv, yiem naaiv 2020 naaiv hnyangx, ih muonz jiez gorn yiem dauh muonz, weic ceng taaih yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Dongh meih hnamv yie mbuo lungh ndiev maanc mienh wuov dauh Ziouv, bun meih nyei ndoqc Dorn Yesu Giduc njiec daaih cuotv seix zuoqc dongh naaiv deix mienh nzuonx daaih. Ih zanc duqv daaih yiem naaiv daaih houc meih, jangx taux meih nyei mbuoqc horngh haic nyei sic. Yie mbuo haih duqv cuotv daaih yiem naaiv caux meih jiu tong, haih duqv cuotv daaih yiem naaiv jouh meih, haih duqv yiem meih nyei en, haih duqv baaux nzung fongc horc, yaac haih duqv m'normh haih haiz meih nyei waac, m'zing haih duqv buatc meih nyei waac. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en camv haic. Jiex daaih yie mbuo duqv haiz nzung, jiex daaih yie mbuo duqv haiz nzung, haiz Ging-Sou nyei waac. Yiem norm ziangh hoc yie mbuo oix dorh daaih corngh, oix dorh daaih hnamv. Ziouv aac, yie mbuo mv zeiz daaih zoux leiz. Yie mbuo daaih mbuoqc yie mbuo nyei Ziouv. Yie mbuo daaih baaix ceng yie mbuo nyei Ziouv. Yie mbuo daaih gengh oix zipv Yesu Giduc yiem yie mbuo nyei hnyouv. Ziouv aac, naaiv daux gaux tov Ziouv tengx jienv yie mbuo. Ih zanc naaiv norm ziangh hoc lengc jeiv nyei kuaai yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo nyei hnyouv haih zipv duqv zungv Ziouv Yesu zoux yie mbuo nyei Njoux Ziouv wuov dauh Ziouv. Yie mbuo laengz zingh meih nyei en. Norm ziangh hoc yie mbuo jiez gorn oix muangx meih nyei waac. Tov meih nyei Singx Lingh zoux jienv zeiv fin-saeng njaaux porv mengh bun yie mbuo yietc zungv dauh dauh oc. Norm ziangh hoc yie juix bun meih dorh naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov zorqv yie mbuo yietc zuangx jiu-baang doic, dauh dauh mbuo faix gox lunx, naaiv zungv yiem go yiem fatv, mbuo daaih gapv zunv juangc jienv daaih baaux nzung houc mbuo nyei Ziouv Yesu cuotv seix weic njoux mbuo. Naaiv se dongh mbuo hnamv mv zaic nyei en, mv baac dongh mbuo haih duqv deix mienh muoz buatc duqv gapv zunv daaih mbuoqc naaiv camv naaiv, se weic mbuo mv dauh Njoux Ziouv Yesu dongh hnamv mbuo naaiv, wuov zuoqc mbuo mv deix mienh nzuonx daaih. Se gengh laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo gengh haiz hnamv mv zaic deix nyei Tin-Hungh nyei en, mv baac Tin-Hungh zoux cuotv daaih oc. Hnangv naaiv mbuo laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Wuov, ih hnyangx mbuo maaih dongh hnyouv gorn yiem naaiv Janx-Zei Guoqv, ninh mbuo duqv dorh yiem wuov Lugaa Sou da'nyeic zaang, yiem da'ziepc wuov yiemc div ih hnyangx nyei hoc-dauh gorn gorngv taux wuov kuv fienx yiem lungh. Aeqv, ninh mbuo nyei waac hnangv nor gorngv, yie oix camv joux waac gorngv kuv fienx yiem lungh daaih. Hnangv naaic mbuo buatc taux za'gengh horpc haic. Wuov kuv fienx naaiv mv zeiz naaiv guaih yiem naaiv baamh gen naaiv guaih cuotv daaih. Kuv fienx naaiv za'gengh yiem wuov lungh njiec daaih. Ziouv Yesu ganh lengc jeiv nyei Tin-Hungh gorngv ninh hnamv haic lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh paaiv ninh bun ninh ndoqc Dorn njiec daaih, naaiv gengh benx kuv fienx yiem lungh njiec daaih, naaiv gengh haiz horpc haic oc. Hnangv nor laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo hnyangx-hnyangx taux mv deix ih hnoi daaih, yiem mbuo njiec sienx Yesu Giduc nyei mienh ndaangc deix camv deix, mv gunv domh daaih mv piatv mv norm hlaax oc, yiem naaiv 12 hlaax, wuov, yiem njiec naaiv lungh ndiev yietc zungv sienx Yesu nyei mienh, aeqv, dongh longc yiem taux naaiv 12 hlaax ndaamv deix nyei mv douc daaih naaiv, mbuo wuov maaih camv dorngx nyei jiu-baang wuov daaih houc Yesu cuotv seix nyei zipv. Hnangv nor mbuo gengh laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Aeqv, yie oix mbuox mbuo, Ging-Sou se daaih doz deix Ging-Sou jiex mingh jiex daaih, maaih yiem wuov Matv^taai kuv fienx, yaac fih hnangv nyei maaih yiem naaiv Lugaa kuv fienx, aengx caux yiem wuov Yo^han kuv fienx. Liuz ndaangc maengx deix mbuo duqv buatc taux yiem Loz-Ngaengc Fuqv se gorngv taux yiem I^saa^yaa Sou, yiem da'juov zaang wuov. Hnangv naaic mbuo duqv buatc taux kuv fienx naaiv joux waac. Kuv fienx naaiv joux waac, jaax nyei waac gorngv taux Tin Laengh oc. Naaiv se benx taux ndau wuov yietc nyungc jauv gengh longx, longx haic nyei bun mbuo. Ih muonz mbuo oix juangc jienv mangc, oix juangc jienv zaah mangc taux Ging-Sou nyei jauv dorh daaih bun taux mbuo. Yie oix naaic gaax taux mbuo yietc zungv dauh dauh, kuv fienx naaiv maaih haaix nyungc, maaih haaix nyungc eix leiz oc? Kuv fienx naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Kuv fienx naaiv mv zeiz njaaux mbuo zoux waaic sic. Kuv fienx yaac maiv zeiz kungx heuc mbuo fiou gong-daqv zoux longx, Mv baac zoux kuv sic yietc seix zungv maiv gaux. Mv baac se gorngv mbuo zoux waaic sic nor, mbuo zoux yietc nzunc hnangv, zengc nzengc aqv. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv taux gorngv, ndau wuov mbuo zoux longx haic nyei sic mbuo baamh mienh yaac mv maaih banh zeic zoux. Mv nungc zuqc gorngv hnangv gorngv dongh norm ziangh hoc naaiv maaih deix mienh muoz doic yiem ganh norm ndau wuov deic-bung fai ganh norm saengv daaih taux, se gorngv ninh mbuo naaic gaax, oix mbuox Zanc Zou gorngv, hnangv naaic yie mbuo oix daaih tov meih tengx yie mbuo faaux jienv mbuox bun meih nyiemc yie mbuo, aengx meih bun deix norm biauv yie mbuo yiem. Hnangv nor nor mbuo haih zoux duqv nyei fai? Hnangv jaax nyei waac gorngv nor, zoux naaiv dapc jiu bun ninh mbuo yiem nyungc aac? Mv duqv oc. Mv duqv. Weic zuqc hnangv nor ninh mbuo gorngv nor, mv nyungc ninh mbuo gorngv zuqc gorngv naaic gorngv baeqc baeqc gorngv benx sienx Yesu nyei mienh fai benx kuv fienx nyei mienh. Aengx ninh mbuo ziouc hnangv nor gorngv aqv waac. Zeiz nyei. Weic zuqc se gorngv mbuo dorh ninh mbuo gorngv bun ninh mbuo daaih, mbuo zipv ninh mbuo daaih liuz, ninh mbuo gengh haih gorngv benx taux gorngv siou jienv ninh mbuo nyei mienh houz yiem naaiv liuz bun ninh mbuo yiem norm biauv naaic, mv duqv oc. Weic zuqc naaiv mbuo zuangx muoz-doic nyei biauv, weic zuqc naaiv mbuo zoux daaih weic taaih Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo bun deix mienh muoz-doic dongh mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh muoz daaih taux naaiv daaih ninh mbuo tov norm biauv yiem bun ninh mbuo yiem baac haaix baav nyei nyieqc nor, mbuo ziouc mv bun duqv. Hnangv nor ninh mbuo ziouc gorngv taux gorngv naaic, baeqc baeqc gorngv naaic benx sienx Yesu nyei mienh. Zeiz nyei oc. Hnangv naaic mbuo se daaih gorngv taux gorngv zoux fiou ndongc haaix longx mv baac mv gaux. Mbuo fiou gong-daqv ndongc haaix longx mv gaux weic zuqc naaiv se mbuo mv zeiz gorngv daaih bun wuov kaeqv mienh daaih yiem naaiv norm biauv. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv taux dongh Ziouv Yesu njiec taux baamh gen daaih nyei ziangh hoc ninh mingh zunh kuv fienx njaaux mienh wuov, mienh yaac dorh ga'naaiv daaih an zaangc Tin-Hungh nyei biauv maaic. Ninh yaac fih hnangv nyei maiv buangv hnyouv. Ninh yaac fih hnangv nyei oix zorqv ninh mbuo nyei saeng-kuv, zorqv ninh mbuo nyei mbuox guangc nzengc kuaai ninh mbuo baeqc kuv nyungc-nyungc ga'naaiv cuotv nzengc mingh. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv taux gorngv kuv fienx naaiv se longx haic nyei, mv zeiz njaaux mbuo zoux waaic, mv zeiz njaaux mbuo zoux waaic, yaac maiv zeiz gengh heuc mbuo oix zuqc ngaatc dingc fiou gong-daqv. Mv baac se gorngv meih fiou gong-daqv aengx longx mv baac meih maiv zipv Yesu nor, meih maiv duqv haaix nyungc. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv taux gorngv naaiv benx kuv fienx nyei jauv, mbuo mv zeiz daaih zoux nduov, zoux leiz. Mbuo gengh daaih maaih norm wuic nor, gengh jangx taux yiem longx-maaih naaiv mbuoqc horngh haic wuov dauh Ziouv cuotv seix daaih. Liuz mbuo mv buatc mv daan gorngv taux gorngv yiem naaiv baamh gen nyei mienh ceng taaih hnangv. Ziouv Tin-Hungh nyei waac gorngv taux gorngv maaih fin-mienh yiem wuov lungh aengx ceng jienv nduov Ziouv Yesu. Hnangv naaic mbuo buatc jiez gorn se maaih nyei naaiv cuotv daaih. Laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mv norm ziangh hoc mbuo juangc jienv oix muangx taux yiem da'yietv ginc. Yie oix gorngv taux da'yietv ginc se kuv fienx se yietc nyungc fienx longx haic bun taux mbuo mangc fingx mienh. Kuv fienx se yietc nyungc longx haic bun taux mbuo mangc fingx mienh. Mv zeiz kungx bun mbuo taux mbuo Iu-Mienh. Mv zeiz kungx bun taux Janx-Zei, maiv zeiz bun taux haaix fingx mienh mbuo gorngv sienx. Mv gunv sienx camv fai sienx zoqc, Ziouv nyei waac bun taux nduov maanc mienh nzengc. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv taux gorngv zeiz nyei waac mbuo mangc taux mienh gunv sienx Ziouv fai daaih nyei mienh naaic, maaih deix ninh mbuo gorngv taux ndoqv jieqv, maaih deix gorngv taux ndoqv baeqc, maaih deix gorngv taux ndoqv yaangh. Ziex nyungc ziex setv mienh, mv baac dorh daaih gapv jienv zoux duqv benx yietc biauv mienh, zoux duqv benx yietc norm jiu-baang. Kuv fienx gengh longx haic. Kuv fienx naaiv za'gengh longx haic bun taux mbuo. Aav dangh mbuo oix juangc jienv mangc jienv mingh mangc gaax kuv fienx ndongc haaix longx bun taux mbuo lungh ndiev mienh oc. Da'yietv, maaih i bung mingh. Kuv fienx da'yietv oix zuqc maaih i bung mingh. Ndaauv wuov diuh mingh gormx lungh ndiev mingh. Aeqv, ndo wuov diuh a'hneiv bun taux maanc guoqv mienh. Hnangv naaic, Ziouv nyei nduov Ging-Sou nyei waac benx taux kuv fienx naaiv mingh gormx nzengc lungh ndiev, mv baac mbuo zungv zunv daaih gorngv benx taux i diuh. Janx nyei waac gorngv taux maaih chiều dài oc, caux chiều rộng. Hnangv naaic, aeqv, mbuo buatc taux dongh mv deix naaiv, hnangv naaiv norm ziepc nzaangc jaax nor, naaiv norm ziepc nzaangc jaax, gorngv taux gorngv kuv fienx naaiv janx ziouc naaic an norm nduov mbuo mv jaa mangc nor, mangc maiv gunv nor hnangv nor maiv gaux oc, maaih norm nduov ziepc nzaangc jaax an jienv naaic, đinh lẻ. Yiem naaic oc, mbuo buatc taux hnangv nor. Liuz naaic mbuo buatc taux i diuh, i diuh. Liuz hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv taux gorngv maaih da'yietv wuov diuh oix zuqc mingh jomc lungh ndiev mingh. Aeqv, da'nyeic wuov diuh, ndo wuov diuh, a'hneiv bun taux maanc guoqv nyei mienh. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv taux maanc guoqv nyei mienh, dauh dauh haaix norm guoqv yiem njiec naaiv lungh ndiev norm-norm guoqv. Ziouv Yesu yaac gorngv duqv nzuonx Ninh nzuonx tin-dorngh fai? Ninh gorngv paaiv ninh nyei kuv fienx kuv waac bun mbuo sienx ninh nyei mienh oix zuqc mingh jomc lungh ndiev mingh zunh kuv fienx. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv taux naaiv i diuc nyei jauv se mingh gormx lungh ndiev nzengc. Kuv fienx bun maanc mienh. Mouz laanh mienh zungv qiemx zuqc kuv fienx. Mouz dauh mienh zungv qiemx zuqc kuv fienx, maiv maaih yietc dauh mv qiemx, mv zeiz. Yiem naaiv mbuo, yiem naaiv lungh ndiev mienh, maanc fingx mienh maanc fingx janx, mbuo weic haaix diuc buatc maiv maaih jiex yietc dauh mienh mv zaangc haaix nyungc ga'naaiv naaic mv maaih. Ninh mbuo mv zaangc wuov biauv nor, ninh mbuo zaangc ga'nyiec. Ninh mbuo zaangc wuov ka'ndau, mv fai ninh mbuo zaangc wuov ndoqv. Ziex nyungc mbuo gorngv zienx weic zuqc naaiv mienh gengh qiemx zuqc ndau wuov zaangc, qiemx zuqc ndau wuov kuv fienx gengh qiemx zuqc bun maanc mienh. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv taux maaih deix naaic ninh mbuo lorz mv buatc zien kuv fienx, mv baac ninh mbuo mingh ndau wuov zaangc dorngc yiem ganh nyungc nyei jauv. Hnangv nor mbuo cingx daaih oix zuqc gorngv hnyangx-hnyangx gorngv taux maaih kuv fienx, gorngv taux maaih kuv fienx. Yiem Tin Deic Douh 12 zaang da'faam yiemc, fingx-fingx oix duqv fuqv yiem baamh gen nyei mienh. Aengx yiem wuov Gaa^laa^tie da'faam zaang da'betv yiemc, Ging-Sou jaa-ndaangc, hiuv duqv Tin-Hungh oix bun Janx weic sienx ninh duqv caux ninh horpc hnyouv. Hnangv naaic, Ging-Sou ziouc jaa-ndaangc oc, ziouc jaa-ndaangc zunh kuv fienx mbuox ndau wuov Apc^laa^ham oc, liuz aengx taux naaiv lungh ndiev oix weic meih duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Lungh ndiev mienh weic yiem Apc^laa^ham duqv ndau wuov Tin-Hungh nyei fuqv. Yiem Apc^laa^ham caux Tin-Hungh horpc hnyouv liuz, Tin-Hungh laengz waac bun Apc^laa^ham lungh ndiev mienh weic ninh duqv fuqv. Hnangv nor mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo zieqv duqv ziex nyungc fuqv mv baac mv maaih yietc nyungc dongh longx jiex se dongh mbuo zieqv duqv Ziouv Yesu naaiv. Zieqv duqv Ziouv Yesu yiem mbuo nyei hnyouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv naaiv, gengh benx daaih yietv jienv jiex wuov deix bun mbuo, daaih yietv jienv jiex bun mbuo. Ging-Sou yaac daaih gorngv mbuox mbuo gorngv heuc mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo ndaangc. Hnangv naaic mbuo gengh qiemx zuqc longc Yesu se benx Tin-Hungh nyei waac, dongh naaiv buonv Ging-Sou naaiv njaaux mbuo zipv Yesu daaih zoux mbuo nyei Ziouv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv taux Ziouv Yesu dongh cuotv cuotv seix, an jangx mbuo haiz doqc taux yiem wuov Lugaa Sou, yiem da'nyeic zaang da'ziepc yiemc, Ziouv cuotv cuotv seix daaih oix bun mbuo lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Hnangv naaic, yiem mbuo ziex nyungc mbuo ziex dauh duqv maaih njien-youh baengh orn. Mv baac yiem naaiv nyungc njien-youh baengh orn mbuo hiuv duqv gorngv taux maaih ziex nzunc mbuo zungv hnamv mv zaqc. Ih hnoi yiem naaiv norm ziangh hoc meih mbuo yaac fih hnangv nyei maaih deix buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc naanc zingh yiem mbuo nyei sin zaangc. Yie fih hnangv nyei biauv zong zungv maaih naanc zingh oc. Yie zungv maaih naanc zingh, maaih dauh sieqv zungv ndorpc wuov buoz nauv mingh. Maaih deix mienh muoz-doic nyei yaac fih hnangv nyei buangh zuqc wuov biauv domh mienh fu'jueiv lorz haic mv baac mbuo gorngv mv sienx. Liuz maaih deix wuov ziouc se corc yiem jienv ndie-sai lorz haic mv bei. Mv baac mbuo weic mbuo nyei Ziouv cuotv seix daaih bun mbuo maaih baengh orn njien-youh, mbuo zipv duqv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Naanc zingh nyei jauv mbuo zungv maiv zuqc dorh daaih kuonx hnyouv mbuo cingx, zuqc kuonx hnyouv mbuo cingx. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv taux longc jienv haic bun mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu cuotv seix daaih yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo zipv duqv oc. Liuz Ziouv aengx nzuonx lungh fai faaux tin-dorngh mingh oc. Yiem Maako Sou yiem wuov 16 zaang 15 yiemc wuov, Ziouv ninh duqv cuotv seix daaih, ninh yaac aengx duqv nzuonx tin-dorngh. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv taux ninh zungv zoux ziangx nyungc zeiv, ninh zungv zoux jienv wuov jauv dorh jienv jauv mbuo nyei. Ninh njiec taux baamh gen daaih ninh cuotv seix liuz, ninh zungv aengx oix zuqc nzuonx tin-dorngh. Fih hnangv nyei, mbuo buangh zuqc naanc zingh ziex nyungc nyei jauv mv baac mbuo haih nzunc baav mbuo nyei gong duqv zoux ziangx yiem naaiv. Mv baac mbuo maaih lamh hnamv haic mbuo zungv aengx duqv nzuonx tin-dorngh oc. Hnangv naaiv mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei en. Da'nyeic ginc, yietc nyungc yaauc jiex, longx jiex nyei kuv fienx. Hnangv nor yietc nyungc yaauc jiex, longx jiex nyei kuv fienx, yie oix tov meih mbuo caux jienv yie koi Gong-Zoh sou mingh mangc. Aav dangh maaih deix dongh wuov doqc, dongh wuov fiev jienv yie wuov deix mbuo, dongh wuov caux jienv yie doqc daaih mangc gaax oc. Dongh wuov Gong-Zoh sou yiem dongh wuov 16 zaang, mbuo mangc gaax, kuv fienx naaiv za'gengh ndongc haaix longx daaih bun mbuo. Yie kungx gorngv hnangv, se gorngv mbuo mv buatc Ging-Sou nor, mbuo ziouc gorngv taux gorngv naaic ninh ganh gorngv hnangv leiz. Nzunc mbuo caux jienv yie mangc liuz Ging-Sou naaic ziouc maiv lamh gorngv haaix ndau oc. Buatc daaih fai? 16 wuov zaang oc, yiem Gong-Zoh Sou, yiem 16 wuov zaang mbuo mangc mingh yiem 22 yiemc mangc mingh taux 34 yiemc. 22 yiemc wuov oc. Zuangx mienh tengx jienv zoux doqc bun Baulo caux Silaa. Wuov deix jien ziouc heuc baeng ciev Baulo mbuo nyei lui-houx guangc, longc biaav mborqv ninh mbuo. Baeng ziouc mborqv duqv ninh mbuo siang haic, nqa'haav aengx dorh ninh mbuo mingh wuonx jienv loh, yaac mbuox gunv loh nyei jien longx-longx zuov jienv ninh mbuo. Gunv loh jien duqv domh jien nyei waac ziouc zorqv Baulo mbuo wuonx jienv gu'nyuoz wuov qongx loh, aengx zorqv ndiangx gapv jienv ninh mbuo nyei zaux. 25 wuov yiemc, ndaamv muonz nyei ziangh hoc Baulo caux Silaa daux gaux, yaac baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yiem loh nyei zuiz-mienh yietc zungv yaac muangx ninh mbuo. 26 wuov yiemc, liemh zeih ndau-dongx duqv seix haic, ndatc taux loh nyei gorn-ndoqv. Dauh dauh loh gaengh nqoi nzengc. Zuangx zuiz-mienh nyei limc yaac ndutv nzengc mi'aqv. Gunv loh jien nyie daaih buatc loh gaengh nqoi nzengc, laaic duqv zuiz-mienh biaux nzengc aqv mv bei, ninh ziouc baeng cuotv ninh nyei nzunc ndaauv oix daix ninh ganh aqv. 28 wuov yiemc, mv baac Baulo huotv norm katv, Hueiv, maiv dungx hoic meih ganh. Yie mbuo yietc zungv yiem naaiv nyei. 29 yiemc, gunv loh jien heuc mienh lorz dang daaih ziux jienv tiux bieqc Baulo mbuo nyei wuov qongx, Baulo mbuo wuov, mbapv njiec Baulo caux Silaa nyei zaux-hlen, sin zinx nyanc nyanc nyei. 30, ninh dorh Baulo mbuo cuotv daaih naaic gaax ninh mbuo, Domh gorx aac, yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx taaih duqv njoux? 31 wuov yiemc, Baulo mbuo dau, Oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu, meih caux meih nyei yietc biauv mienh ziouc duqv njoux. 32 wuov yiemc, Baulo mbuo ziouc gorngv Ziouv nyei doz bun ninh mbuo, bun ninh caux ninh nyei yietc biauv mienh muangx. 33 wuov yiemc, dongh naaic muonz wuov norm ziangh hoc, gunv loh jien dorh Baulo mbuo mingh nzaaux nzengc zuqc mborqv mun nyei dorngx. Nzaaux liuz, gunv loh jien caux yietc biauv mienh liemh zeih jiex wuom nyei leiz aqv. 34, jiex liuz leiz, gunv loh jien aengx dorh Baulo caux Silaa bieqc ninh nyei biauv mbenc hnaangx bun ninh mbuo nyanc. Gunv loh jien caux ninh nyei hmuangv doic za'gengh njien-youh haic, weic zuqc ninh mbuo ih zanc sienx Tin-Hungh mi'aqv. Naaiv oc, mbuo muangx daaih haaix hnangv nor gengh mbuoqc horngh haic. Yie gorngv taux kuv fienx longx se dongh naaic. Hnangv mbuo nor mbuo hnangv nor zoux. Yie mbuo mv dorngc haaix nyungc aqv, yie mbuo kungx sienx Yesu hnangv, se jangx meih mbuo mborqv duqv yie mbuo oix nangh mv daic nyei. Naaiv nzunc naaiv zic duqv aqv. Meih gunv daaih meih ganh naaiv, yie mbuo gengh a'hneiv haic weic zuqc yie mbuo mv zoux dorngc haaix nyungc. Mbuo nor hnangv nor. mbuo nor hnangv. Mv baac Baulo mbuo haiz ninh mbuo maiv maaih dorngc deix haaix nyungc. Ninh mbuo kungx sienx Yesu zoux longx nyei sic hnangv. Kungx sienx Yesu zoux longx nyei sic hnangv. Mv baac mv deix mienh dorh daaih mborqv liuz, aengx dorh mingh longc ziex nyungc ga'naaiv nyei mborqv oc, aengx zorqv liqc kaux jienv, jang Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, aengx zorqv ndiangx gapc jienv zaux. Mv baac ninh mbuo hnangv nor deix nzauh haic nyei fai? Jang mbuo haiz Ging-Sou gorngv taux yiem ndaamv muonz nyei ziangh hoc hnangv mbuo nor, ziangh muonz yiem wuov mbuo duqv hnangv nor deix bei hemx ninh mbuo mv bei, hnangv nor mv bei oc. Se gorngv mbuo mv gaengh duqv jiex mv gaengh haiz jiex nyungc aqv. Mv baac ndaamv muonz nyei ziangh hoc ninh mbuo corc daux gaux baaux nzung. O, mbuo muangx haiz naaiv gengh se wuonx jienv loh nyei mienh naaic gengh kouv gau. Wuonx jienv loh nyei mienh naaic gengh kouv gau. Mv baac mbuo muangx daaih dongh mv zuqc Baulo mbuo naaiv, ninh mbuo duqv zoux gengh doqc haic nyei. Aengx zorqv limc, aengx zorqv ndiangx gapc jienv zaux naaic gengh se mv zeiz haic. Mv baac ninh mbuo corc wuov ndaamv muonz nyei ziangh hoc zungv haiz njien-youh jangx zuqc Tin-Hungh nyei en zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih. Ninh mbuo mv dorngc haaix nyungc, kungx sienx Tin-Hungh hnangv naaiv gengh haiz zic duqv haic. Yesu wuov yaac fih hnangv nyei zuqc cuotv seix daaih yiem wuov maaz-laanh, zuqc yiem wuov maaz-laanh, yaac zuqc bueix jienv maaz-zoh gu'nyuoz. Ninh mbuo gorngv taux gorngv aengx maaih wuov maaz-miev zaa oc, maaih maaz-miev zaa mbuo nyei deic-bung mbuo maaih miev wuov, mbieh wuov, mbuo nyei gorn gox wuov deix wuov, an jienv maaz-zoh naaic, yietc ndui nyei maaz maiv nyanc. Ninh ginv wuov deix normh lunx wuov deix nyanc mingh, mv baac dongh ngaengc wuov deix ninh mv nyanc. Mv baac Ziouv Yesu cuotv seix daaih yiem jienv naaiv norm maaz-zoh gu'nyuoz, bueix jienv naaic maaz-zoh gu'nyuoz. Ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo ziouc benx zuiz-mienh. Mv baac ninh mbuo naaic, ninh mbuo weic sienx Yesu naaic, ninh buatc Yesu naaic diev duqv hnangv nor, ninh mbuo yaac diev duqv hnangv nor haic. Ninh mbuo corc se aengx daux gaux caux Tin-Hungh jiu tong, aengx baaux nzung. Hnangv nor mbuo buatc taux Tin-Hungh gengh zoux longx haic nyei sic bun ninh mbuo. Liuz ninh mbuo kungx daux gaux liuz hnangv, caux jienv ninh mbuo wuonx wuov deix mienh yiem ga'hlen naaic yietc zungv yaac haiz ninh mbuo nyei nzung, ninh mbuo yietc zungv muangx. Liuz aeqv, hnangv nor nor, liuz aeqv, ziouc daux gaux baac zuiz-mienh yietc zungv zungv muangx taux nzung nyei jauv liuz aeqv, ziouc ndau dongz duqv sei gau. Liuz ninh mbuo nyei wuov loh nyei gorn naaic, mbuo hiuv duqv gorngv taux ninh mbuo zoux loh naaic, wuonx loh nyei mienh, wuonx zuiz-mienh naaic, ninh mbuo zoux longx haic oc. Gorn-ndoqv naaic ninh mbuo zuqc zoux jienv nyei. Ninh mbuo ga'sie mienh jiuc cuotv, ga'sie mienh gong cuotv, ninh mbuo gengh zoux jienv haic. Mv baac gorn-ndoqv zungv ndaatc longx nzengc, lipc zungv dangx nzengc, loz-gaengh yaac nquaiv nzengc. O, mbuo gengh laengz zingh gau mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, zomv nzutc bun Baulo caux Silaa za'gengh duqv buatc taux dongh naaic. Baulo mbuo aengx a'hneiv haic wuov dauh mienh cuotv daaih gorngv nzunc naaiv, yie mbuo gengh hnangv nor deix zoux. Hnangv gorngv ninh mbuo mingh taux mbaapv jienv ninh mbuo zaux, gorngv yie mbuo oix zuqc hnangv nor deix zoux, hnangv nor deix zoux, hnangv nor deix se haih duqv yietc liuz nyei maengc. Baulo mbuo gorngv meih oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh, sienx kaux Yesu, meih caux meih yietc biauv mienh ziouc duqv njoux aqv. Laengz zingh gau liuz aeqv, mbuo buatc taux 34 wuov yiemc ninh mbuo njien-youh nyei aqv. Njien-youh nyei loz-jien, duqv gunv loz-jien go wuov dauh wuov, caux jienv ninh biauv mienh duqv njien-youh nyei. Mbuo baaux nzung yaac haiz gorngv taux njien-youh. Kuv fienx naaiv yie gorngv longx haic bun mbuo. Gengh laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo yiem naaiv baamh gen, zuiz corc ndoh jienv nduov mbuo baamh mienh camv haic. Zuiz nyei limc ndoh jienv mbuo baamh mienh camv haic. Mienh zaangc jienv Saadaan, zaangc jienv ziex nyungc mienv ndoh jienv ninh mbuo, mv gaengh duqv ndutv. Ih hnoi fih hnangv nyei yiem mbuo Janx-Zei Guoqv mingh zunh kuv fienx nyei jauv, mienh zungv haih wuonx loh nyei. Ih zanc nor se hnamv daaih nziex mv wuonx aqv, mv baac zungv zoux zungv zoux doqc, zungv mborqv jienv yiem. Mv baac mbuo zuqc jangx jienv taux dih nor, taux wuov norm wuov leiz-baaix yie oix gorngv taux box kuv fienx. Taux wuov norm yie oix gorngv taux box kuv fienx. Hnangv naaic, mv nzunc naaiv mbuo duqv buatc taux ninh mbuo maiv zeiz buangh, ninh mbuo buangh zuqc nyei se maiv zeiz zoux dorngc haaix nyungc zuiz, se kungx zunh kuv fienx hnangv. Ninh mbuo buangh zuqc nyei, ninh mbuo a'hneiv, ninh mbuo wuov duqv baaux nzung a'hneiv nauc nyitc nyei se haiz ninh mbuo mv zeiz zoux dorngc haaix nyungc, ninh mbuo se zunh kuv fienx bun mienh hnangv oc. Da'nyeic wuov joux wuov yie gorngv taux gorngv ninh mbuo yiem Ziouv gu'nyuoz mbu'ndongx zoux horpc Ziouv yaac zoux horpc mienh. Zeiz nyei oc. Mbuo yiem Ziouv gu'nyuoz ninh mbuo oix caux Ziouv jiu tong, baaux nzung fongc horc ceng Ziouv. Liuz mienh daaih ninh mbuo yaac maiv gorngv waac-doqc, ninh mbuo yaac wuov zoux longx haic bun ninh mbuo. Liuz wuov deix mienh ziouc zoux longx aqv. Wuov zuqc wuov deix mienh ziouc zoux longx haic bun ninh mbuo. Dorh Baulo dongh zinh ziangh ndaangc wuov ninh mbuo mborqv wuov buoqv nziaamv wuov, aeqv, ninh mbuo dorh mingh nzaaux nzengc mingh. Ging ndongc gauh mv nzunc aqv. O, mbuo hiuv duqv gorngv taux mbuo zuiz-mienh naaiv yietc zungv hnangv nor. Zuiz naaic ndoh jienv mbuo naaic hnangv nor. Mbuo mv dorh Ging-Sou dorh daaih mbu'longh hnamv naaic, dongh mv deix mienh naaic zoux nyungc hnangv nor deix. Mv baac zoux hnangv ninh mbuo cuotv ndongc naaic hnamv, aengx zoux hnangv nor daaih zoux bun ninh mbuo naaic. Se gorngv mbuo dorh daaih hnamv, mbuo zungv haiz deix wuov maaih ziex dorh yiem naaiv deix wuov nyei baamh gen nyei mienh zungv buangh zuqc yiem naaiv ziex nyungc nyei jauv oc. Da'faam wuov joux waac yie gorngv taux mv oix zuiz-mienh, oix zuiz-mienh, oix zuiz-mienh duqv baengh orn njien-youh nyei yiem. Oix bun yietc zungv dauh dauh zuiz-mienh duqv baengh orn njien-youh nyei yiem. I^saa^yaa Sou yiem wuov da'juov zaang da'faam yiemc. Meih weic wuov norm guoqv nyei mienh hiaangx camv, aengx jaa tipv orn-lorqc bun ninh mbuo. Ninh mbuo yiem meih nyei nza'hmien njien-youh hnangv mienh siou gaeng-zuangx njien-youh, yaac hnangv mienh bun nqoi caangv daaih nyei ga'naaiv njien-youh nor, njien-youh orn-lorqc nor. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv taux gorngv naaiv ging oc, ninh yietc bun Ziouv nyei kuv fienx yietc zei hiaangx jienv mingh nor, mienh yietc zei duqv baengh orn njien-youh jienv mingh. Hnangv mienh siou duqv gaeng-zuangx njien-youh baengh orn nor, hnangv mienh zorqv duqv ga'naaiv daaih, mbuo bun nqoi bun baengh nyei mienh duqv njien-youh nor, maiv dauh guaix dauh nor oc. Liuz, da'nyeic wuov joux waac nor, yie gorngv taux kuv fienx maaih lingc, maaih qaqv haic. Hnangv naaic kuv fienx za'gengh maaih lingc maaih qaqv haic nor, mbuo oix yietc zungv doqc jienv yiem wuov maengx wuov fangx linh maaih oc, mbuo yietc zungv doqc oc. Doqc yiem wuov Gong-Zoh Sou 16 zaang 26 yiemc wuov yietc zungv doqc gaax. Nduqc i buoz liemh zeih ndau dongz duqv seix haic, jaax taux loh nyei gorn-ndoqv, dauh dauh loh gaengh nqoi nzengc. Zuangx zuiz-mienh nyei limc yaac ndutv nzengc mi'aqv. Naaiv oc, naaiv mbuo hiuv duqv gorngv taux gorngv zingh maaih lingc maaih qaqv haic, kuv fienx maaih lingc maaih qaqv haic dongh naaiv. Kuv fienx longx haic. Kuv fienx za'gengh buatc taux zuiz-mienh dorngc taux zuiz nyei jauv. Kuv fienx oix bun taux jeiv ndutv deix limc nzengc. Hnangv naaic mbuo gengh laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo duqv zaangc jienv mbuo nyei ong-taaix gux-taaix ngaeqv yiem nduov caux Tin-Hungh maiv horpc wuov dauh, Saadaan hungh guv guaix njiec taux naaiv baamh gen daaih, bun mbuo Iu-Mienh yiem njiec ziex guoqv deic-bung zaangc jienv naaic. Ih hnoi corc se duqv deix longx nyei nzuonx daaih, gan taux Tin-Hungh se hnangv deix wuov loz-hnoi Baulo mbuo duqv mingh zunh kuv fienx, buangh zuqc yiem naaiv guanh mienh nor, haih duqv naaiv deix wuov lingc zungv haih ndutv nzengc mingh. Nor mbuo duqv biaux ndutv Saadaan m'jiex mienv nyei buoz-ndiev, naaic mbuo za'gengh longx haic. Mbuo baamh mienh benx zuiz-mienh nyei nouh zuqc limc ndoh jienv oc. Hnangv naaic mbuo benx zuiz nyei limc nyei ndoh jienv mbuo, baac mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, hnamv mbuo bun ninh nyei ndoqc Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz, cuotv seix daaih weic njoux mbuo oc. Yiem Ziouv Yesu daaih tengx Yiutai, tengx mbuo jaiv ndutv zuiz limc mingh. Ziouv Yesu daaih tengx mbuo jaiv ndutv zuiz nyei limc oc. Mbuo hiuv duqv gorngv taux gorngv maaih Ziouv Yesu daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, tengx mbuo jaiv ndutv mbuo nyei zuiz. Oc, ninh cuotv seix daaih aengx daic yiem ziepc nzaangc jaax zuoqc mbuo, guangc mbuo nyei zuiz. Weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix, maaih dauh dorn ceix bun yie mbuo. Ninh duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Ninh yaac duqv mbuox heuc mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh, henv haic nyei Tin-Hungh, yietc liuz yiem nyei Die, baengh orn nyei hungh dorn. I^saa^yaa Sou da'juov zaang yiem da'luoqc yiemc. Hnangv naaic, loz-hnoi I^saa^yaa duqv douc hienx benx yietc dauh douc waac mienh, duqv douc nduov taux nduov maaih dauh gu'nguaaz oix weic I^saa^laa^en Mienh cuotv seix, yaac weic mbuo lungh ndiev maanc mienh duqv cuotv seix, se dongh naaiv. Nqa'haav mbuo duqv buatc caux cuotv taux, nduov cuotv taux nduov siang-ngaengc kuv gengh Njoux Ziouv Yesu za'gengh duqv cuotv seix daaih aqv. Hnangv naaic mbuo gengh buatc taux douc waac mienh ndaangc maengx douc nyei waac nqa'haav gengh cuotv daaih. Da'faam wuov joux gorngv taux kuv fienx se benx domh hnamv. Kuv fienx naaiv benx domh hnamv oc. Mbuo aengx juangc jienv doqc 28 yiemc. Doqc gaax. Yietc, i, buo. Mv baac Baulo huotv norm kaatv, yie mbuo yietc zungv yiem naaiv nyei. Hnangv naaic, Baulo huotv norm kaatv deix ninh baeng nzunc daaih ninh ganh daaih ninh ganh aqv. Naaic dongh nziex zuiz mienh cuotv nzengc mi'aqv. Zuqc nzunc hnoi ninh ganh baeng nzunc daaih ninh ganh. Liuz Baulo gorngv, Daaih ninh mv duqv daic oc, daaih ninh mv duqv sopv, yie mbuo yiem jienv naaiv nyei nor maah. Liuz ninh ziouc daaih nduov mv daic ninh ganh oc. Laengz zingh gau mbuo nyei, mbuo hnangv gorngv mbuo nor, mbuo mv hiuv duqv zuqc hnangv nor oc. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo heuc mbuo mv duqv jauv nquin. Maaih haaix nyungc gunv jiu bun Tin-Hungh mbenc gorngv hnangv nor. Mienh muoz aah, mbuo gunv jiu bun Tin-Hungh mbenc, naaiv benx Tin-Hungh nyei hnamv. Dongh fih ndaangc jiex gorn Tin-Hungh nyei hnamv dongh wuov yiem wuov kuv fienx nyei gorn-nyuonh nyei hnamv wuov yiem wuov Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc wuov, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn wuov dauh, wuov mv zuqc mietc, aengx duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaic mbuo duqv buatc taux dongh naaic aqv, hnamv nyei gorn-nyuonh yiem naaic aqv. Tin-Hungh za'gengh hnamv mbuo hnamv duqv ndo haic oc. Mv baac Yesu yaac hnamv mbuo taux daauh haic. Hnangv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gengh hnamv mbuo ndo duqv toux haic. Mv baac Ziouv Yesu yaac gengh hnamv mbuo taux daauh taux mueiz. Norm ziangh hoc yie mbuo aengx juangc jienv mangc taux ndau wuov Ziouv nyei hnamv yiem taux ndau wuov da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang yiem ndau wuov da'9 yiemc taux da'10 yiemc wuov oc. Tin-Hungh hnangv naaiv nor bun mbuo hiuv duqv ninh hnamv mienh. Ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen weic bun mbuo haih kaux ninh nyei Dorn duqv ziangh jienv. Da'10 wuov yiemc gorngv, hnamv nyei jauv se hnangv naaiv. Maiv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc paaiv ninh nyei Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz ni. Hnangv naaic mbuo buatc taux Tin-Hungh za'gengh hnamv mbuo, za'gengh hnamv duqv ndo haic. Yesu gengh hnamv mbuo naaiv gengh hnamv duqv taux daauh nzengc aqv. Da'feix kuv fienx se a'hneiv fai njien-youh haic. Hnangv naaic mbuo duqv buatc taux kuv fienx se benx a'hneiv njien-youh nyei jauv oc. Ziouv ziangh jienv nyei, nduov wuov, zien haic nyei oc. Ziangh zien nyei baengh orn wuov hoc wuov, gengh ziangh zien nyei baengh orn oc, ziangh zien nyei baengh orn fai ziangh zien nyei a'hneiv weic zuqc naaiv se nduov wuov Giduc dorh daaih bun mbuo oc. Naaiv zien zien ziangh baengh orn fai zien zien njien-youh naaiv se Ziouv Yesu Giduc dorh daaih bun mbuo. Mv zeiz mbuo baamh mienh haaix dauh bun mbuo. Liuz Ziouv nyei waac yiem wuov Yo^han Sou oc, gorngv taux Ziouv nduov wuov bun Ziouv nyei hnamv naaic ninh gengh yietc liuz hnamv mbuo. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv taux Ziouv naaic hnamv mbuo naaic ninh gengh yietc liuz hnamv. Liuz aengx taux da'nyeic wuov hengx waac gorngv weic zuqc a'hneiv se duqv njoux, weic zuqc mbuo a'hneiv naaiv se gengh duqv njoux aqv. Da'hmz wuov joux gorngv taux kuv fienx se njoux duqv fai qiemx zuqc duqv njoux nyei jauv. Mbuo dauh dauh mienh naaiv mbuo qiemx zuqc duqv njoux. Mbuo mouz dauh mienh mbuo zungv qiemx zuqc duqv njoux aqv. Oix duqv njoux taux daauh oix zuqc nduov wuov sienx taux, sienx taux daauh taux mueiz. Janx nyei sou naaic ninh mbuo bun mbuo saaix nor, oix bun mbuo gaux 100 liepc, za'gengh gaux 100 liepc mingh cingx duqv. Se gorngv hnangv gorngv mbuo duqv nduov wuov 80 liepc, zungv maiv gaengh, Janx nyei waac gorngv mv gaengh ndouc wuov, mv gaengh gaux oc. Nduov wuov 90 liepc zungv mv gaengh, mv baac oix zuqc dingh ngaanc dingh buangv 100 mingh. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu, mbuo oix zuqc sienx taux daauh taux, mbuo cingx daaih nduov wuov duqv oc. Dauh dauh qiemx zuqc duqv njoux. Yiem wuov da'yietv Ti^mo^tai da'yietv zaang da'15 yiemc, Giduc Yesu njiec baamh gen weic njoux zuiz-mienh. Naaiv joux waac za'gengh zien haic, puix duqv maanc mienh sienx. Yietc zungv zuiz-mienh yie ganh yaac zoux gauh waaic jiex. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv taux Baulo, gorngv taux da'yietv joux waac ninh gorngv taux zuiz-mienh naaiv gengh Yesu njiec daaih njoux naaiv za'gengh puix duqv deix mienh sienx. Liuz ninh ganh yaac benx yietc dauh se benx waaic nyei mienh nor, ninh ganh nyiemc ninh ganh oc. Mbuo dauh dauh hnangv Baulo nor, mbuo corc maaih deix corc gauh waaic, Baulo yaac maaih. Yie yaac fih hnangv nyei maaih gauh waaic, Baulo yaac maaih. Mv baac Baulo gorngv naaiv gengh puix duqv mbuo haic nor, ninh ganh zungv waaic mv baac ninh laengz zingh nduov wuov Tin-Hungh njoux ninh cuotv daaih oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv yietc zungv njoux mbuo fih hnangv nyei. Ih zanc mbuo nyei ziangh hoc mv zuov mbuo dorh deix Ging-Sou daaih longc yiem mbuo nyei maengc oc. Da'yietv oix zuqc zatv hnyouv njiec zipv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo yietc zungv dauh dauh mbuo dorh Tin-Hungh kuv fienx mbuox ninh mbuo, mbuox ninh mbuo baac mbuox ninh mbuo oix zuqc zatv hnyouv, ndau wuov njiec daaih zipv Ziouv Yesu cingx daaih duqv njoux oc. Ndau wuov yiem wuov Ziouv Tin-Hungh nyei waac gorngv yiem wuov Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc wuov gorngv jienv mengh nyei, sienx kaux ninh cingx daaih duqv njoux nor, mbuo ziouc gorngv taux hnangv nor. Da'nyeic, maiv dungx ngaengc hnyouv, mv ngaengc hnyouv oix zuqc zipv sienx Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Naaiv se za'gengh horpc haic, gengh horpc haic. Yiem wuov Yo^han Sou fih hnangv nyei, ndau wuov da'3 zaang 18 yiemc da'nyeic wuov joux waac gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh zungv dingc jienv wuov dauh nyei zuiz. Muangx gaax da'faam wuov joux waac oc. Laaix ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, se laaix wuov dauh mienh fai laaix haaix dauh mienh mv sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, cingx daaih zuqc dingc jienv zuiz. Ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh longx haic. Ih muonz mbuo haiz mv deix se mbuo yietc zungv duqv ndau wuov sienx daaih nor, mbuo laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo zipv duqv daaih, mv baac mbuo aengx oix dorh naaiv Yesu cuotv seix nyei kuv fienx dorh mingh bun lungh ndiev mbuo nyei gorx-youz, mbuo nyei cien-ceqv, mbuo nyei muoz-doic, corc se caux maanc fingx mienh maanc fingx janx zungv oix zuqc qiemx zuqc naaiv dauh Njoux Ziouv. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo dongh mbuo sienx daaih mv deix, mbuo aengx haiz nzunc gorngv taux kuv fienx se yiem lungh ndiev daaih. Naaiv mbuo gengh oix zuqc sienx wuonv sienx longx. Tov Tin-Hungh ceix Tin-Hungh nyei sienx fim yiem mbuo yietc zuangx jiu-baang nyei hnyouv.